Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini Karbi Longri Abirta kethan pon jibang nili thare jit kramsa non birta thepi langpon eksinang Juriken deng hempu mukrang patuak lamlong BJP rachari atom pensmi election rally ge pedopon Longri krehini sar habi amai lapen ki Karbi Longri amai atom pen tong sekot pen pharengke amai kanipon Karbi Long District Congress Committee atumpen pherengke amai kang nipon World Wildlife Fund India atumpen Northern Eastern Range Intelligence atumpan logistic item ke pajirpon MP kiligilong kachitan dunji aphan assembled alama puthak APLC to repeat tumapen pherengke amai kang non puthot birtang ton pen langpon eksinang Lok Sabha kilik mate MP kilik along sambi BJP a candidate amor sing tu suapan ong dunga put pen ke phai pon thekji pan pusi BJP rachari atum pen sambi dode sang si pin pen mai pe de pon bomlo Karbino Tamas Council CM Dr Tram rong hang pen sambi thang jung thurdun plutsi labangsu vut kerek amai long sambi tong dun bomlo Lapuson takthi jangmini phai sirkep arni sami nijang Karbi Anglong lakha sirkep ambreng MNC consent ke parlopon juriken neng hempu mukrang pathuak lamlong sami BJP rachari atumpen vote ka chu hang mate vote krek amai pe depon BLCC chairman Probhet tu sopen ke chaphem pu pona malong alihaman pen CM Dr Tram nohang abarim MP Horan Singh be EM Rena terang pi bothalang so MLA Rup Singh Teron lapen ke BJP long klembang pubang phitum da chitong dun labang so mailong same APLC pen chenglok kaprek prek rachari pen don plikep su se aradatum methang rachari pen chudun si BJP long chipok dun tu Robin Sangro kalau itu main ke efisiensi masih Bharatiya Janata Party yang pilih chipok dun no Mukhim local board committee adalah Rup Singh Teran Juriken deng hawar along sami BJP rally pa donang jipusi labang so mais de mi pidu ponlo lapen kilatsu amai ke pedupon along sami APLC Congress pen pangrumpet pen don plikep susi arada tumki BJP along nanchi bokdun chulu lasi non ki bangsi MP kilik hoda bangke BJP atum lakthom susi bangke haipon bek jipusi CM Dr Tram rong hang pen ningji pon mukoi lumpen migel santok bi Karbi Longri Abirta election of Hana tim ben tim chelo konsensi kita dasya tumi kame sukuthar ben chelo bukajan ben chelo bojan ben chelo itu along apeka jing meeting mai meeting dengan lok long mai meeting hutu ke sisia adim long suri ke ini pananar muchkar tidak teklong lo tapi ni daga bangke ni lu kele misi bang pulo jinda khiruni long biye ko ta thoi ke do abutar sana bangke khiruni long le binang ada chief minister doji akan ke dari inglong saya bangke ni tunda jadi ke dengan hawaran sih masih penidak ulung ke toksia kan si amu tu sih kan dan dak la so amai long kami ini penan SLC Congress सर को अन अमर्जेंट में से हाई को जाय कथार बोलो लाख फोक से चिपुलो ला अलग तुम के अमे थांगा पार्टी से चिपुलो कहता हला ह्यूमन बीइंग प्रेसिडेंट इता काम सा पिना सोशल मीडिया लोग ठेकलों लो ये इल तुम ये कहता हाई बोलो सोशल मीडिया की सीता ओरिजिनल कहे कि नहीं तुम लोग सीता हरन सिंह बे कहे 2,30,000 लगे रिकॉर्ड्स की कथान लासी नॉन फोन के हाई डेट जी अखन mang के लाख थोम रारा लाख कियन लाख थोम पारजी लाख थोम कम के लाख की पार जाता है ठेकलों पदा सर पिन लदा कोना बांग कोना फाइस में चपा दो dak tanggung teten harus sih ya ben te dan ke para don do IPS sisi Congress ke aja cukup Jangmin phai sirkep arni Karbi Long District Congress Committee atumpen methanga sai hemalong pherengke mai kanipon labangso pherengke amalong pen alang ni tumpen lam ke jai pon ateng ni potangti non ke bangji Lok Sabha kilik mati MP kiliga farman Congress rachari atumpen sami sonpho alam chak made guarantee carbon alang ni tumpen pangdak ponlo lapen ke Karbi Long ra phan ki isi ko pai ke mi atheki India Alliance mari Congress atum jongchi jakong banglo potangti
Karbi Anglong arat lapan ki dimasa ora lapan ki article 244A mati autonomous state bangki pacun pon vek pusi alang li tumpen labang su phereng ki mailong pen pangdak pon Mia tumaphan nyai ove kimia tumaphan ke chengsi aningka namasi 1 lakh atangka asakuri ethek kere ove kimia tumaphan biso ejang tumaphan la guarantee piglo la asakuri pigo so guarantee piglo benke nomor hinia bangke so arlo tumaphan ba mohila tumaphan la so anyai bangke aningkan 3 lakh isi kiduk kelak ahem arit tumaphan so arlo tumaphan la so 1 lakh atangka ke biya phan a guarantee piglo ke thoma bangke khetiok tumaphan kheti choklem da tumaphan sai chuti ki da tumaphan anyai la bangke sai chuti ki bom hojong si kopine loan doko lotante lahai an loan ta sarkar pen rap bidun ho la bangke sari nomor pliye bangke kam ka choklem la hajira ka choklem ta ho pine pu श्रमिक अतुमाफान लासो क्लास अतुमाफान ता न्याय सिपिगलो जे हाजिरा बांके फारोप्ली लॉन्गवेक को एमेंड्रेगा ता अपरां के फारोइनी रा ओके प्लसन सिक्लेंचोट सीता नॉन के फारोप्ली के लॉन्गवेक को हिजुसिया बांके ला बांके इलिटुम जितु कोपिलोमा पुजु कार्बिपेन ओंखिदारी बांके la bangke homan mana jo 50-50 so arlo tumta 300 tumta la so 50-50 jitu kelong manji la so anyay pilo lake samajik lapen arthik mane ilitum society alongta lapen ke tangka poisa alongta dak homan adhikar 50-50 adhikar so arlo tumta longko so ansi Congress ahin penke guarantee piglo 2024 Lok Sabha election bangwe aprang All India ke Congress ahin pen sonpho nyai paklang iglo than iglo lake guarantee lo ta Karbi Anglong phan ke ilitume kopai gemi Ladakh bangke aru isi badundar bangke Rahul Gandhi ji alang mithang angko pen kani ji alam lo lake autonomous state nang pivek po jongsi India sarkar banglo pulo tante ilitum Karbi Anglong di mahasau autonomous state longbek po Jangmi ni phai sirkep ani nizang Karbi Anglong dongkamakam Karbi hemtund along longri kreni sar habi hamai la perki Karbi honghari amai tum chengang petpensi pherengke mai kai nipon labang so pherengke amai long pen alang li tum pen ke pachini pon atengki kedam tang ani sangpi risika milik piben Karbi aron bari matuma phant se kargli ati ot ke en pen rat pen kang nek ichoi aputhak si alang li tum pen paklang pon lo alang li lason rat amai pi along pen ki kang nek ichoi labang ki Karbi aron bari matuma phant nong nu ke chu asonsi mande lubus alang ni tumben jongpon lapen longri kreni sar habe amai lapen ke Karbi honghari amai atma phansabi sangpi rupska milik pi aphan so dakpen pin rempon lasi sangpi rusika milik pi abang longri kreni sar habe amai athengnu madi dongkam mukam ahem tunalong non ke bangji jangmi phai kris roksi ani ajat pen se alang li bangke chewang veksi alang li dang chong dukwek nangji kali putang ti kang tu yang deng anstame lam hoi sami pidam lang kok pubusi longri kreni sar habe amai lapen ke Karbi honghari amai atumpen so dakpen pachini pon Bortholben Great Sontimung Karbi Longri Abirta Ika milik pia bang Buthunga jielong Isia mai pielong Alangli Lam kithan Kijai ponolong Nilitum Aron Barim Honghari Karkli Kapejo Ase ketam Alangli Hadak Paklang pon Laso ka paklang pon along Haladak dhorom kapre katum Nangkang nek joy do koklong Lasi alang lia bang lahaya along klam along pon pede nanjia polo alang li bang lahaya along klam along ke pon dharmo alama si le damrok lo lasi
alang li bang chok chi pami pusini li tum bang ke jong pondu lasi alang li iru yang bom non ke bang ji tari kret hoksi ang bom yong si nili tum along long ri kreni sar habe amaya long alang li bang penang chukubir be betang lote alang li phan ing tui akang tu yang teng si alang li phan pale tunang kokpo tapen pale vek bunili tum ke dan sodak kan kam sai bilu po aso puthak ke sodakpo bang sodakpo pusi nili tum mai hin pen nang pachini lo tum hong hari soal lo mai pen nang Jessica milik pi nang mai pialong sekarkli ase atam ketam hindi pen ase atam ketam lasu hadak mai pialong nang kaningji munit tum pang nek soi laso bangke chok che piklo pusi nitum hong hari soal lo mai pen nitum nang puiglo nang Hindia alam Hindia teot pen nang sekarkli laso ateot nang kn pen rat pang nek soi abang ke nang chok chipiglo nang Jessica milik pi nang thek u ni kaita nang phan media long ta nang thek long bom nang lam lun ta thek ulumini manang jutang jubat nim rokom nang chinghon pik usinitum kaita mathadam hong hari amai pen sita nitum hong hari sorlo amai pen ta hala sohut ke nang phan nitum la jutang jubat thek u pusi nitum nang chorolo sita me nona bangke nang la so mai pialong hindi alam pen la so se atam ketam nang rat pang nek soi la so bangke nang chok che der lo la si itung hong hari atum ke hindi alam ben ke itung se ar klikle ar julong le pin lang la si non nang kaning je si nitum la so hindi alam pen se kar kli pu ate ot nang ipu si nitum kar julong lang la si la bangke nang chok chipik lo la si la so bangke nang chok chi ke nang chikubir nang po la si itum hong hari aron barim chorti chuphiju aphan nang aphang lo ki jol ason si nang mandet lo pot la so bangke nang ki chok chi thipik lo la si habe atung long sita me nang chikubir vek nang po pusi nitum hong hari so lo mai benta nang phan nang chuning ri lo Jangmin phai sirkepani Northern Eastern Range Regions asai hemalong World Wildlife Fund mati thihekpen WWF India atumpen kedamtang ahutpen semi Karbi anglong lapen kaprek along pen semi Forest Department atum nampi along marak along ri Wildlife Sanctuary arlo methang asai kachaklem dambam ahut katikut marik kisungai hui semi kachrap chitodun bom ason thaktatsi pini lethot sitame Northern Eastern Range Regions along stami WWF Senior Landscapes Coordinator Panab Jyoti Bora WWF India pen logistic mati kenang sat ahormu forest chokomara tumpan pajir tekang alang litum pen ki pajir tekang labage GPS hini vehicular pli camera trap pli camping tents humni lead torchlight focap rain suit pakri nerkep winter jacket pakri nerkep laban ki solar lit lantern humkep Asia protapteron arideng pensi forester one klembang pu atuma phan doan ingnam umsaki atum sami RVRA kangting siring pen ingnam rai kompen methang asai ke klem pammi ponjia phan lapen labang su ki klem madam ki sungro spajok ponjia phan sami alang litum pen pajor dekang lo bangsu si protapteron pen ke spem pu pona mailong sami forest one dorsing timung pensi mai ki phat alam the jaipon lo lapen ki jutsi diopuni forest with officer Rajesh Lek Thei pensi ka churalam thi pajir ponsi labang su sai mesen pen pachun pon staff atum dak Karbi long mate Assam kunoi chithang klong ini wildlife sanctuary do aso sanctuary along staff atum DT ki claim dam good ene kisun army arwe ko DT ki claim dam aso bima ke chitong nang masukan cepat jogi pan basic needs ketika kenai masuk putak nilitum dak North Eastern Range pen
alang litumpan WWF isi NGO satumpan alang litumpan pacini lo so pacini de pen apit alang litumpan litum kukima basic needs kenai kelas so ateng si alang litum litum dak North Eastern Range Indian staff tumpan hari lo sila songbong alang litumpan kenang sot day by day kinang hormu lagi isi abang GPS handset iglo supen ilitum wildlife sanctuary aju 2 January marat maring lapen haladak sikaritum pusi tame kuno jopak apun pusi tame so movement hai hui kilangi apan isi camera trap pusi tame ilitum recordment ating alang litum kan kini ma provide iglo apen adun tu bangke staff atun la arve hai hui pusi tame cepat jogi pusi tame raincoat pusi tame alang litum kan kilo apen solar lantern kado gawe lapen isi 10 pinang so filming duty about pinang so isi 10 ahi istame alang litum kan provide iglo isi basic needs isi personal wildlife sanctuary ala so protection upon pinang so hormu abang si alang litum kan sini litum dak North Eastern Range singjan staff pagi yang min phai sirkep arni AP itse mai pu jai ka thara me thanga sai hemlong phereng ke mai kani pon labang su phereng ke mai long pen alang li pen kaning je pana teng ki kedam tang kiliga hut an bang ki AP itse sia tum ki tos light arjan mate assemble bun arjab dun bom lo boy fit sami non di hu bang ki ela bang su MP kilig hut bang kalang li tum ki tos light bang en pon long le lo la solar bang ki si se alang tum en pon nang kok lo athe ki BJP RS pongo senang atum pen labang su BD kang li pen ki klema joksi alang li tum ki tos light bang ki en pon long le lo kedam tang kilig hut an bang ki AP itse sia tum ki light pen sin alang li tum en pon bom lo la so tos light pen sami Karbi arar phan ko on bang ke thang phan ke wan nang jiki klan pon lab lo non bang ke abitri masi avedad lo la si bongo sina tum labang su tos lai NG busnami thang accounts tambe wang belo bon sami non labang su kisi ke parsai ke melo bus alang li pen jong pon athi alang li tum ke mang labagi kibi ka chi su tum phan votalis kang than pen chenglok pota kang than pen chenglok isi parsai ke mi wang ipu la su ki chi pen sami votalis la pen ke voters tami ing than pi long pu bata je AP je mai pu je ka thar pen ning je pon akang ting ajo ke klan rau pat the ang ya pat alam the bangke karbiatum inglong arat tum kachini ne alam kapachini ep ya pat busi tors ni tum en bom teti nilitum ningkan troksi baso selo ni tum kapachini akam claim la pen inglong arat tum karbiatum tanong ke chini pik hang yang kalima galang di chini pik non ke la potsi election commission tum nilitum phan KC sinang piturong lo la KC Caesar bu KC kang ti papat la si election commission a order ting pen nilitum la tor cabang ge klan pik lo a beteri ta non ge igdep lo la pen mamor chotang lo ningkan troksi lo mati la si la bang ge BJP dom han pitu det lo la mamor ke chua a tor cabang ge abeterita ave angse nilium ener lo kelake alang litu ka pachinia kam ta klemun elo la sinon ke election commission pen masina pulo ilitum ke chetum amen inthanji pugadi kaita ke pu voter list along pen kam pen la pen pata inthanji puge la sinilitum phan la ke si nang pilo la amen kang tip etia pha ke chetum amen kang tip etia pha High Court order ateng pen la pen Constitution 6 schedule ateng pen nitum la bang so ke si pen ilitum inglong arat atum jelang pet pen inglong arat la pen Khilonjia Ohomia atum la pen Adivasi atum itum jelang pet pen la ke chi thang bak be nang lut tapret ha North India Bihar bethe pen Bangladesh pen Bengal pen wang mare tum phat la tum amen anke ke si pen intip et not pule ilitum phan election commission da nangi piason non ke la silitum kang tip akamana lo non bang ke election hai po ke chia tu mamen kang tip akam
ha nili photo ta doji la pen la kesia noksa ta doji la number 5 last abang bang po pojo kado we candidate last abang a bersia ma a pisia ma la hel including koira clear ni ka peklang press note along ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke a district la kapre kame hadake la somuni to manke toilet hot ke vinu usi dak la dake tok do amanon ke hala Indronil Borua SP Hamanen SP body alang lipan haflong siketoy haflong NC Hills ke lage itum dipu parliamentary constituency loke lapot nilitum atumi son thak do ulang meni la dak district ke thomang bong si pache lar chok election hote son vinu pusi nilitum atumi chief electoral officer aphan labangso memorandum submit damlo la dak Karbi Longri West Karbi Longri di Mahasau aprang men ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atum la tum han ke la district ke thom long ke pedu nang nelu pusi nilitum atumi lo pidam at Pini Karbi Longri Abirta ban ke lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom